kemajuan koperasi di negara ini tidak begitu cemerlang seperti mana di negara-negara barat dan di Europe. Yang kita lihat sedikit tentang apa yang tujuan kita tentang Perpua pada hari ini. Seperti disebutkan tadi, kita mengharapkan adanya perubahan cukai di sektor koperasi. Itulah matlamat kita. Kita harap ada perubahan daripada semasa ke semasa. Dan juga saya ingin bawa lebih awal daripada itu, dan juga ingin merujuk kepada tentang sebelum Dr. Roziah tadi mencabar kita semua, kalau apa yang kita boleh buat, jangan tunggu. Jadi ini persoalan yang memang menyentuh kita semua. Kita ada peluang, kita buat terus, jangan kita tunggu. Jadi peluang itu tak akan datang lagi. Jangan sampai bila dah pencen, kita suruh orang yang mengganti tempat kita tu lakukan, kita tak buat dulu. Jadi itu persoalan kita sudah tidak sepatutnya berlaku. Saya akan lihat berpendapat bahawa kita bukan harus fokus kepada zakat dan cukai saja. Kita harus lihat juga kepada wakaf. Ini satu sos kewangan Islam yang begitu besar yang tak disentuh. Yang tak disentuh lagi selama ini. Dan saya lihat inilah peluang di mana kita harus bersatu tenaga mengusahakan supaya sektor wakaf ini diperhebatkan. Kalau di negara Arab, Timur Tengah sampai wujudkan Wizaratul Awqaf, Wazirul Awqaf negeri masing-masing. Tapi kita sebaliknya tidak tekankan wakaf, kita tekankan zakat. Itulah ketinggalan dan juga Badan Umpama. Jadi kita advance di dalam zakat, tapi kita ketinggalan di wakaf. Bila kita bercakap tentang wakaf, satu wakaf ialah satu institusi agama yang paling fleksibel berbanding dengan zakat. Zakat rigid, ia subjek kepada 2.5% kadar. Dia subjek kepada nisab dan subjek kepada haul dan subjek kepada teritori, tidak boleh berpindah kawasan kalau kawasan itu memerlukan, dan juga subjek kepada orang Islam. Sedangkan wakaf tidak demikian, boleh dipindah, boleh dibagi pada sesiapa pun, even Muslim, dan boleh terima sekalipun daripada orang Islam. Oleh itu, Angkasa mengambil langkah pertama untuk mewujudkan wakaf ini. Setelah berbincang dengan jabatan agama, 3 jabatan agama, tapi akhirnya tidak berhasil. Nampaknya jabatan agama ini semuanya berpegang kepada alasan seperti kata tadi, ini soal raja. Saya nak tanya kita, apakah kita buat betul yang kita semua menyalahkan raja? Raja kita ni, raja dah umurnya semua 60-70, kecuali Terengganu dan Kelantan yang baru. Yang lain semua dah hujung, semua nak mati macam kita dulu. Prime Minister dulu, sebab Minister, Prime Minister menjadi penasihat agung, dan Ketua Menteri dan Menteri Besar penasihat raja. Jangan pergi negeri. Kalau pergi negeri, dia banyak negeri yang ambil. Pergi pusat. Bila pengalaman yang lalu, kita lihat semua diambil oleh wilayah agung. Itu negeri-negeri akan contoh, akan mengikuti saja. Jadi projek ini harus kita lakukan dan kita akan menjaga. Jadi kita mesti fikirkan supaya ada stamina khas untuk menjanakan perpua tersebut bagi nak menghadapkan agung 2 perpua wakaf dan 1 perpua zakat, ya, termasuklah zakat. Termasuklah kita gunakan zakat syarikat tadi, kalau perlu kita libatkan PN untuk mendapat keputusan. Untuk itu, Angkasa telah memulakan wakaf. Tapi kita tak mau nama wakaf, sebab wakaf ini tersalur pada undang negeri. Nanti kami disu pula. Jadi kita gunakan infak lil wakaf. Infak lil wakaf. Angkasa beranggaran mendapat collection sebanyak 3 juta sebulan. 3 juta sebulan. Dan kalau itu 40 juta setahun. Bagaimana caranya? Angkasa adalah organisasi koperasi yang memotong gaji tuan-tuan. Kalau tuan-tuan mengambil pinjaman daripada koperasi tuan-tuan, kami lah yang tolong potong. Jadi bila kita ada akaun sebanyak 2.8 juta akaun itu, dan kita menggunakan, galakkan semua koperasi, semua individu mengeluarkan 1 ringgit tambahan daripada potongan yang sedia ada. Dia sudah potong 200 tambah RM1, jadi 2.8 juta uang sebulan akan dibayar. Yang kedua, sumber daripada unclaimed money. Sekarang berjuta duit unclaimed money daripada koperasi berpindah kepada unclaimed money fund. Dan kita akan keluar satu arahan kepada semua koperasi, masukkan dalam borang masing-masing satu clause. Jika sekiranya saya tidak aktif dalam koperasi dan wang berbagi, wang ini akan dipindah kepada wakaf Angkasa sebelum sampai unclaimed money time. Maka dia pilih 5 tahun, 4 tahun dia dipindah. Yang ketiga, domain kooperatif. Koperasi yang ditutup oleh kerana tidak aktif dan tidak ada
pengurus-pengurusnya begitu banyak. Di Kedah ratusan koperasi kilang padi itu. Uang yang tersimpan di SKM, Suruhanjaya Koperasi Malaysia, juga harap dipindahkan. Dan setelah berbincang dengan Datuk Mangkau, di pengurus di SKM, beliau akan menyahut suara itu dan setuju akan dipindahkan. Dan yang keempat ialah di wakaf koperasi boleh wakaf secara kooperatif untukkan sebanyak 30,000, 100,000 atau seumpamanya. Tapi bukan uang dia bagi dividen daripada penentuan tersebut. Kalau dia bagi 100,000 untung daripada hujung tahun, dividen daripada 100,000 itu akan diwakafkan. Dan yang akhir sekali wakaf individu 1 unit RM50. Kempen kita simple saja, wakaflah kepada yang tersayang. Isteri yang telah meninggal, bapa yang telah meninggal, mak yang telah pergi di awal, anak dan sebagainya. Dan kalau tak mau wakaf itu, wakaflah untuk diri tuan-tuan. Kalau tuan-tuan jangan harap anak akan wakaf pada tuan-tuan kalau tuan-tuan tak wakaf untuk ayah tuan-tuan. Itu penting tidak. Dan berlaku berjalan sekarang, insya-Allah akan menghasilkan 3 juta sebulan. Dan kita harap kita akan mewujudkan di Cooperative Specialist Medical Center untuk memberi pembiayaan kepada kesihatan orang kita semua. Dan kita harap mereka yang membuat derma atau memberi wakaf sebanyak RM10 akan di-cover insurance. Help di-cover secara percuma. Oleh demikian, ini menjadikan wakaf satu Malaysia. One Malaysia. Orang Cina masuk, orang Islam masuk, orang Islam masuk. Itu angkasa, koperasi, ahli kita, orang Islam dan juga orang Islam. Jadi tuan-tuan dan puan, ini satu perkara baru dan perlu kita lakukan pada masa seminar yang akan datang. Fokus bagaimana nak meliberalisasikan wakaf ini bukan hanya kawalan di peringkat Majlis Agama Islam saja, sebab mereka ada limitation mereka. Sebab orang bagi wakaf ada kaitan dengan benda yang diberi. Wakaf masjid kerana dia terasa masjid itu dia akan guna. Kalau wakaf kerajaan negeri Islam baik, negeri wilayah baik, siapa nak bagi? Sebab dia tidak ada kaitan dengan diri dia. Tapi kalau wakaf kita buat angkasa untuk bangunan angkasa, ahli angkasa akan bagi. Oleh itu kita harus cari jalan diberaskan. Dan kawalan mesti kawalan dari agama Islam. Itu cukup. Jadi cek dan pengeluaran dan perbelanjaan dikawal oleh Islam. Dan kuasa mengutip harus diberi kepada organisasi tertentu. Tuan-tuan dan puan balik kepada slide hajat itu selama stable dengan taubat. Kalau ad-darurat ubihul mahdurat, darurat itu mengharuskan mengambil perkara yang dilarang, maka al-hajat juga ubihul mahdurat. Itu boleh. Tapi jangan terus dibeli mengatakan, oh kita dah darurat. Nah, ini ustaz-ustaz pun kata begitu. Ada yang lebih tahu lagi, dia beli sebuah rumah, kita kata darurat sendiri. Beli rumah kedua, darurat bangsa. Beli darurat yang ketiga, macam darurat. Jadi kita tak maulah argumen itu wujud. Tapi betul karena masa itu memang rumah tidak boleh dibeli melainkan dengan diterima. Tapi bukan darurat, itu hajat. Hajat yang hukumnya sama dengan darurat. Dan kalau darurat boleh mengambil keringanan, hajat juga mengambil keringanan. Jadi alhamdulillah kita telah wujud Bank Islam pada tahun 1984. Tetapi kita lihat sistem yang ada sekarang ini membebankan. Kita hanya mengambil source daripada sumber tax financing, yaitu pembayaran hutang. Maka akhirnya gunakanlah BBA, gunakanlah al-ainah, beli, jual balik, beli dengan cash harga lain, jual dengan harga hutang. Akhirnya beban hutang diberikan. Oleh itu saya tulislah buku satu lagi, 2004, itu sebuah buku bagaimana mengurangkan beban hutang rumah anda. Buku lebih dahulu. Saya memang fikir masalah, mungkin nak menyelesaikan masalah rumah ini. Dan proposalnya ialah menggunakan sistem equity financing. Menolak debt, memulakan debt financing. Itu BBA tak mau pakai. Al-ainah tak mau pakai. Dia ada dua tiga isu. Al-ainah dengan BBA ini kontroversi dari segi syariahnya. Kita terima, Middle East tak terima. Dan memang kalau nak pakai, bukan kita kata itu salah, tapi ada cara yang lebih baik, yaitu musyarakah mutanabisah, yaitu perkongsian bersama. Yang berakhir dengan kekurangan share, satu pihak bertambahan share bagi pihak yang lain. Oleh kerana mereka semua tak mau lakukan, insyaAllah Bank Koperasi Angkasa akan lakukan pada bulan 4 tahun ini, insyaAllah. Pinjaman di Jepun 60 tahun, di Hong Kong 60 tahun, Singapura ura-ura 60 tahun, Malaysia pada masa itu ura-ura pindah ke generasi kedua. Tapi realiti hari ini berlaku CIMB 70 tahun.
dapat keluar sistem 70 tahun dalam 2-3 bulan yang lalu. Berarti kita akan berhadapan dengan pinjaman atau hutang sampai mati. Apabila kita meninggal dunia, apa yang tertinggal hanya sebuah rumah, itu pun belum beres, seorang istri, sebuah kereta. Apakah ini kita mau lihat? Ikuti orang Islam, orang Melayu kurang. Kita tak ada aset. Aset yang kita ada hari ini hanya hutang. Statistik ada itu berapa banyak aset orang Melayu di tengah bandar, atau aset perumahan, aset perniagaan, aset orang Cina, aset orang India. Ada statistik yang saya boleh tunjukkan. Berarti jauh kecil, tetapi sudahlah jauh kecil, itu bukan aset penuh lagi, aset hutang. Takdirnya kalau kita terpaksa bayar hutang itu, kalau dikali balik tak mampu bayar, kosong. Jadi oleh itu untuk menyelesaikan masalah ini kita harus kemukakan sistem baru, yaitu sistem musyarakah mutarafisah, dan sistem ini bukan sesuatu yang baru, telah dilakukan di Toronto, Canada, telah dilakukan di UK. Tapi mengapa kita tidak mau melakukan setelah bentang di bank negara, kalau saya jadi penasihat bank negara, diterima oleh bank negara, biar dibentang kepada bank-bank yang ada, semua bank tak mau ambil. Mengapa? Karena sistem kita ini akan habis lebih cepat. Saya telah buat bandingan 200.000 meminjam sistem konvensional yang ada sekarang BBA yang digunakan, dia kita habis sampai 35 tahun menggunakan sistem musyarakah mutarafisah 23 tahun selesai. Untung sama. Jadi karena itu, dan pendek ke bank tidak begitu mau. Yang kedua, bank tidak mau invest dalam sistem komputer yang baru, menggunakan cost. Jadi oleh karena itu, Angkasa Komitmen akan melakukan ini. Sekarang saya sedang mencari company yang sedang buat sistem, dan buku saya telah diterjemahkan sistem dalam bentuk komputer yang akan digunakan. Itu tuan-tuan perempuan, inilah yang kita harap supaya koperasi boleh melonjak, boleh mengubah apa yang disebut landscape ekonomi negara. Kalau itu sudah kita lakukan, landscape ekonomi negara akan berubah. Ikuti orang Islam lebih meningkat. Ikuti yang kita harapkan 30% penguasaan putra akan boleh tercapai, dan harapan mendapat 2 rumah sebelum kekayaan akan tercapai. Kemudian koperasi bukanlah institusi kebajikan yang bergantung kepada kutipan derma ataupun subsidi. Koperasi dia otonom. Dia otonom, bermakna kita boleh bergantung dengan orang. Sebab itu kita Angkasa tak pernah minta uang dari kerajaan. Kita cari uang sendiri. Dan oleh itu kerajaan tak boleh dikit kita. So buat juga. Jadi terpulang kemampuan kita, sama ada kita nak gunakan ya. Tuan-tuan dan puan, kemudian sejarah koperasi di Malaysia sudah 8 tahun sekarang. Kemudian kita lihat khususnya dari kedudukan aset koperasi sekarang ini. 1990 jumlah koperasi 3,000 dan aset kita pada masa itu 6.